Hnub no kuv nyob xwb kuv tsis muaj dab tsi ua. Kuv xav muab me ntsis lus xaiv lus tsuav xa tawm mus. Cov me ntxhais Hmoob nyob tom Nyab Laj teb chaws, thov nej tag kis uas twb yoo saib tom ntej muaj khaub pos ne, nyob ntsis nej lam hla ces tas rau Suav teb Suav chaw. Luag coj nej tuaj txog Suav teb Suav chaw ces luag yuav muab nej tam dev tam npua coj mus muag mog. Koj zoo nkauj ces luag yuav muag lawm ob peb vam, koj tsis zoo nkauj ces luag yuav muag lawm ob peb txhiab mog. Qhia rau nej paub tias Suav teb chaws tsis zoo ua neej. Nyob Suav teb chaws tau tus puas yuav neeg ces luag twb yog nyob Suav teb chaws luag yuav tsis tau poj niam li luag thiaj yuav neeg os mog. Tau tus puas luag yuav neeg ces luag yeej tsis zoo ib qho li. Txawm tias luag lub ntsej plhu zoo nraug ntxhias los hauv luag lub cev yeej muaj tus mob uas qaub ntiag mog. Raws li kuv pom los muaj lawm heev ntau, kuv paub xwb los yeej muaj lawm heev ntau thiab. Tej ko muaj 10 ntau xyoo ces luag yuav coj mus muag tau tej ko muaj 20 yim cuaj xyoo li 30 ntau xyoo. Yog hais tias nws twb tsis nyiam los nws yeej nrhiav tsis tau kev khiav, nws yeej nrhiav tsis tau kev rov qab mus niam mus txiv. Nws tsuas yog quab yuam rawv nws lub siab lam nrog luag ua neej ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo. Nws yuav mus muab luag coj los zeem ua nws neej nws tsav, muab luag zeem coj los ua nws viv nws ncaus. Muaj ib txhia mus yuav tau tej ko muaj mob ua tsis tau noom, tsuas yog laug ib hnub dhau ib hnub. Nws los txog lub tsev pw los tag saum lub chaw, koj txawm maj luaj twg los koj twb yuav mus tau mus ua ib teem noj tau nws. Koj xav hais tias koj tsis yuav nws, koj muaj tej me nyuam ntawd hu koj ua niam, koj txawm yuav mus los koj yeej tseg tsis tau koj tej me tub me nyuam. Luag tsis paub, luag txhom txhom hais tias ntsej naj tej poj niam ua cas siab phem ua luaj, ib tug xwm ib tug es yuav muab tej me nyuam ua laim ua ntsuag. Tiam sis yus lub neej twb tsis xws luag, yus yeej peem tsis tau xws luag, yus thiaj li ua tsis tau li cas, thiaj muab tej me nyuam ua tsov ua ntsuag. Muaj ib txhia mus yuav tau tej kuav txawj nploj txawj twv, lub cuab qij muaj pes tsawg nws twb yuav muab coj mus twv lawm ib nrab. Koj txawm peem luaj twg koj lub neej yeej caum tsis cuag luag. Nej tsis txhob xav tias nej pom kuv tuaj, kuv niam hnav tshiab khiv txhuam plhu ua dawb paug, es kuv yuav tau zoo. Tsis xws nej xav os mog. Nej yuav ua tib zoo saib nyob nrhiav nej tau ib txhaum ib txoj kev xws nkaus kuv thiab. Kuv tsis sib vam yuav coj nej mus rau Suav teb Suav chaw ua neej. Kuv tsuas sib vam muab tej lus no qhia rau nej, kom tias nej hnov lawm nej tsis txhob los. Kuv tsis yog hais tias saib tsis taus Tsob Nkuj teb chaws li tej tib neeg, vim yog kuv yeej pom lawm heev ntau hais tias yog kuv nkaus los yeej yog ua li thiab. Thov nej tsis txhob xav li cas rau kuv. Sib vam peb cov ntxhais nyob tau nyob teb chaws nej sib vam. Hnub no kuv nyob xwb kuv tsis muaj dab tsi ua. Kuv xav muab me ntsis lus xaiv lus cua xa tawm mus. Cov me ntxhais Hmoob nyob tom Nyab Laj teb chaws, thov nej tag kis uas twb yoo saib.